Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Tlavul ni 28, kum 2024 Nilaini a ni a. Chanchinthar puongtu Baby Lalremsiem Sungte, chanchin langsar zuolhai. Zanizan tieng khan Imphal East-a Additional SP vengtu le ralthuom chawi pawlhai nasa takin an inkap. Assam CM chun Uniform Civil Code sukpuitling a ni ngei theina dingin hma nasa taka lak a tum. Mizoram Police lak belsa a ni ding. State pathuma Rajya Sabha intlangna nei a ni a, result khawm puong zui nghal a nih. Israel mihai insuo dinga indawrna a hlawtling chun Gaza hmuna inkap chawl puong vat a ni ta ding. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Manipur-a Drivers Association haiin tiemchin um loa an sinthaw lai an chawlsanna chu ni 12 an voi hnungin a lo tawp ta a. Imphal le Senapati Headquarters inkara Thawlenia inthawk khan lirthei an tlan ṭan nawk ta. Imphal West District Sekmai hmuna Thlavul ni 16-a ralthuom chawi pawlhaiin driver an sawisak dodalna dinga Senapati District Trucks Owner Association, SDTOA le Senapati District Trucks Drivers Association, SDTDU haiin an nei a ni a. Truck neitu le a khaltuhaiin palai an intirhai le state sawrkar thuneituhaiin inbiekremna an nei thei hnunga nawrna hi an tawpsan a nih. Hi inremna an siem dan dungzui chun, state sawrkarin National Highway 102-a inlawn truck hai chu venghimna a pekna dingin Road Opening Party, ROP, buotsai pek a ta. Dan loa hi lampui dunga phaiphin phurhaia inthawka sum khawn an um a ni chun, chuonghai chunga state sawrkarin dan ang takin hma a lak ding a nih. Drivers Association haiin an nawrpui lirthei khaltuhai lo sawisa hlaktu KYKL mi le sa mi pakhat chu police haiin an lo man ta bawk a nih. Vawisuna Manipur Legislative Assembly session nei ding le inzawm hin venghimna ngawr taka fepui a ni a. Manipur Police hai chun remruotna felfai fepuiin Assembly House chu state le sawrkar sipai mi 300 bawr an invengtir. Tuta ṭuma session an nei ding hi Governor thuhrilna in bul ṭan ning a ta, mithihai chanchin hrilna in zui a ta, Business Advisory Committee report ngaitlak ning a ta, 2024 sunga budget ding pharnahai nei a ni ding a nih. Session um ding le inzawm hin Assembly bul hnaia tlan hlak lirtheihai chu lampui dang tienga intlantir ning an ta, Assembly bula mipui pungkhawm le dodalnahai hrim hrim nei phal a ni naw ding a nih. Thulakna in a tarlang dan chun, KNO, UPF, state sawrkar le sawrkar tlungpuihai inremna Suspension of Operation, SoO, case sei ding anga inlang chu Meiteihai hin an theida hle a. Session nei laia dodalna an nei ding hi thuneituhai chun an inlau hle a. Hi leia venghimna ngawr taka fepui a nih. 12 Manipur Legislative Assembly session voi ngana hi ni 5 sung nei ning a ta, Thlatau ni 5 khin session an zo ding chau a nih. Manipur Churachandpur District sunga internet sukchawl a ni le inzawmin mi tam takin harsatna an tuok a. Hieng lai zing hin an harsatna sawk zangkhai a ni theina dingin tlangsip ṭhenkhata inthawk mobile internet an hmang thei a. Tlangsip pan ding hin mi ṭhahnem tak an inthawk dawk hlak a nih. Churachandpur District sunga internet sukchawl a ni laia internet an hmang theina tlangsiphai hi Theimol tlangsip, Koite tlangsip le Kaprang tlangsiphai an ni a. Hieng hmunhaia inthawk hin ralkanga um an u le nau, an hmangai an sunghai le dam an inbiek pawpui thei hlak a nih. Thlavul ni 15 zana Churachandpur District Office Complex mipuiin an bei hnung a zing ni 16-a inthawk khan Manipur sawrkar chun Churachandpur District pumpuia internet a sukchawl a, ni 5 dang pawtsei peiin, tuta a pawtsei nuhnung tak khan Thlatau ni 2 chen a huom phak a nih. Mobile internet hmang dinga tlang kai hlak an um thu an lo hriet chun, village volunteer hai chun tlangsip kai ding hi an lo dang nawk a. Mobile internet hmang thei loin mi tam tak beidongin an um mek a nih. Manipur buoina fe meka tlangmihaiin theida an hlaw theina ding thlalak pakhat chu nasa taka sukdar a ni a. Amiruokchu chu thlalak chu ram danga mi a nih ti suidawk zui nghal a nih. Thlalak sukdara uma chun, Manipura tlangmihai hung lut hmaa ram hring dupel le tlangmihai lut hnunga ram pawn tak el ni taa an langnahai chu hmet kawp a ni a. Hi thlalak hi Manipur amanih, tlangmi amanihai le inzawmna hrim hrim nei lo a ni a. Hieng thlalakhai hi Brazil rama thil tlung niin photojournalist Sebastião Ribeiro le a nuhmeiin theitawp suoa ram kawl veng vung ta hnung ram ngawpui anga an inchangtir nawkna thlalak lem a nih. Committee on Tribal Unity, COTU chun Imphal phairuom chu Armed Force Special Powers Act, AFSPA hnuoia sie nawk ta dingin sawrkar tlungpui an ngen. Kangpokpi DC fe tlengin COTU chun Union Home Minister Pu Amit Shah chu memorandum a thawn a. Tulai hnaia Manipur sawrkarin police hai a sawn kuolna chu a tak rama hmang thei lo, thil ni thei lo a ni thu an tlun. Kangpokpi District sunga tlangmihai intelkhawmna pawl lien tak Committee on Tribal Unity chun Imphal phairuom Police Station 19 chu AFSPA hnuoia sie dingin Union Home Minister chu ngenin ralthuom le silai mu lak luia umhai invoi ringawt loa Manipur buoina san bulpui chu invoi lem dingin an ngen sa. Zani zan tieng dar 6 le minute 40 khan Imphal East-a Additional SP vengtu le silai chawi pawlhai kara inkapna nasa tak a tlung. Ieng leia Additional SP vengtuhai hi silai chawi pawlhaiin an lo inkappui a lam a ni a ti le ieng am an thil tum ti hriet a ni naw a. Report-in a tira thil tlung dan a tarlang dana chun inkaptuona a tlungna hmun lai hi boruok a ṭang ṭha hle a, pangngai aw nawk tumin vengtu sipaihaiin hma an lak mek a nih. Silai chawi pawlhai le Additional SP vengtuhai an inkapna hmun tak hi Wangkhei, Imphal East lai a ni a, a khaw tieng tieng khawm hliem tuok ruok chu an um nawh. Thuneituhai chun thil tlung dan an sui zing a, hieng lai hmun hi a him ngei theina dingin hma an lak. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma chun Assam sawrkarin Uniform Civil Code, UCC sukpuitling dingin hma nasa takin a lak thu hril nawn nawkin UCC hin hnam ṭhenkhat inṭhuoi dan an lo nei le ser le sang an lo thaw danhai a tawk buoi naw ding thu a hril sa bawk. UCC thil tum tak chu nuhmei pasal kum tling loa innei sukbo, nuhmei pakhat neka tam nei suktawp le rosum inthla sawng dan siemṭhat le nuhmei pasal innei hmaa um khawm, live-in relationship zieklut kawnga dan siemṭhat tumna a ni thu Sarma chun hrilin, tlangmihai UCC hin a huom sa naw ding thu khawm hril sien khawm, selkaltu party tienghai chun UCC chungchanga Assam sawrkar hmalak dana ringhlana lien tak an nei niin thulakna chun a tarlang. Mizoram Chief Minister le Finance Minister ni bawk Pu Lalduhoma chun kum 2024-a inthoka 25 sunga Mizoram fak le dawn, sum lam le hmang dan ding Mizoram budget induong cheng 1412 maktaduoi khat le nuoi hni chu Assembly inṭhungkhawma zani Thawhlenni khan a phar. Chief Minister Pu Lalduhoma chun an ngai poimaw tak chu Zoram mipuihai ta dinga fak le dawn zawngna kawng tlo le nghet lem buotsai a ni thu a hril a. Kum liem meka state fak le dawn sin ngirhmun, economy inṭhangna chu zaa 10.14 a ni laiin, kum 2024-a inthoka 25 sungin zaa 11.3-a inṭhang beisei a ni thu a hril. Hi bakah Pu Lalduhoma chun state sum le puon ngirhmun a ṭhat naw thu hrilin, sawrkar thar chun kum khat sung insengmukna huna dingin a hmang naw thei naw thu a hril a. Hieng lai zing hin fak le dawn zawngna kawnga hmasawnna ding lampui induongna, kalphung thar, mipui sawrkar sukpuitling dingin inbuotsai mek a ni thu a hril sa bawk. Pu Lalduhoma chun ngirhmun nghet insengmuk kum puong a ni leiin nasa taka Mizoramin sum a bathai suktlawm tum a ni thu hrilin, kum 2024-a inthoka 25 sunga sum puk ding chu cheng vaibelsie 697 maktaduoi ruk le nuoi kuoa suktlawm a ni ding thu a hril. Thlai thar thlang bik chilli inchawkna ding sum sie hran a ni thu le sawrkar sum huilut a ṭhat nawk zuolna dingin Resource Mobilization Committee chu a chairman-na hnuoia indin a ni thuhai, fak rukna do kawnga hma nasa nawk zuola lak tum a ni danhai a hril sa bawk a nih. Mizoram Chief Minister le Finance Minister ni bawk Pu Lalduhoma chun sawrkar kum tiema tiemin kum 2024-a inthoka 25 chu sum inret, sum ngirhmun sukdet kum tia puongin, chuong lai zing chun hmasawnna ding sin ruok chu thawin a pung pei tho ding thu a hril. Zanita Mizoram budget a phar zo hnung Assembly House Annex Building Conference Hall-a thuthar lakhawmtuhai inhmupuiin, Pu Lalduhoma chun kum 2024-a inthoka 25 sawrkar inrelbawlna a dinga hmang ding um zat revenue expenditure chu cheng vaibelsie 14412 le maktaduoi hni a ni thu a hril a. Hmasawnna sin thawna dinga sum riruong siem chu cheng vaibelsie 2455 le nuoi hni a ni thu a hril sa bawk. Sawrkar flagship program Bana Kei handholding policy hmanga ram sunga kut sinthawtuhai sukhmasawnna dingin cheng vaibelsie 2000 riruong siem a ni thu le hi policy le inzawm department hai chu an scheme le proposal hai izirin sawrkarin a ṭul angin sum pe bawk a tih. Thuthar lakhawmtuhai zawna chu dawnin Pu Lalduhoma chun an sawrkar tira thlai inchawkna dinga an sie hran cheng vaibelsie 10 le bel khawmin bana kei policy-a ding hin a rengin cheng vaibelsie 310 a um tak thu a hril a. Tukum budget-a hin kum danga la thaw ngai lo a vawikhatna dingin gender budget statement nuhmeihai hamṭhatna dinga induong chu pharsa bawk a. Kum 2024-a inthoka 25 sunga sum hmu dinga beisei cheng vaibelsie 14,412, maktaduai khat le nuoi hni chu kum liem mek 2023-a inthoka 24 nekin zaa 1.42-in a pung ti thu hrilin, kum thar 2024-a inthoka 2025 sunga sawrkar sum puk ding rirung siem chin chu cheng vaibelsie 1,992 le nuoi thum a ni thu a hril sa bawk. Mizoram Police tuta neka hrat lema siem a ni theina dingin police officer le constable iemani zat lak belsa dingin hma lak mek a ni thu liem ta Thawṭanni khan Mizoram Home Minister Pu K Sapdanga chun a hril. A hril pei dan chun, tuhin Mizoram Police-a post dang dang 4,268 lai zet a ruok a, dan ang taka a ruokhai hluobittu ding police mi le sa lak dinga hma lak mek a ni thu rorelna inpui Assembly-a indawnna um Home Minister-in a dawn a nih. Home Minister hril dan chun, Group A-a post 50, Group B gazetted-a post 20, Group B-a post 381, Group C-a post 3,528 le Group D-a post 289 a ruok mek a nih. Special Assistant to State for Capital Investment, SASCI hnuoia cheng vaibelsie 50 hmangin Police Housing Scheme sukpuitling mek a ni thu a hril sa bawk. Eastern Nagaland People's Organisation, ENPO chun thusuok siemin, Nagaland-a inthok rorelna hran Frontier Nagaland Territory, FNT, sawrkar tlungpuiin a siem hma chu sawrkar tlungpui le state sawrkar le inzawmna nei inthlang hrim hrim an tuitlar boycott ding thu an puong. Thutlukna hi liem ta Thlavur ni 23, 2024 nia Mon District Chonmoho khuoa inkhawm an neinaa an siem a nih. Nagaland suot tieng Frontier Nagaland-a hin district paruk hieng Tuensang, Mon, Longleng, Kiphire, Noklak le Shamator district hai an um a nih. India rama inthlang huoihawttu Election Commission of India, ECI-in tukum Lok Sabha inthlang hun ding a puong hma ngei le inthlang puong a ni hnunga zui ding dan a siem Model Code of Conduct, MCC, zam a ni hma ngeiin BJP keihruoi sawrkar tlungpui chun Citizenship Amendment Act, CAA hnuoia zui ding dan siemin a puong lang hman beisei a nih. Zani Thlavur ni 27 nia thusuokin a tarlang dan chun Model of Conduct, MCC, zam a ni hma ngeiin Ministry of Home Affairs, MHA chun CAA hnuoia dan zui ding mipui hriet dingin puong lang a tum. India ram a bik takin hmarsak biel state han nasa takin dodal hai sien khawm, kum 2019 khan BJP keihruoi sawrkar tlungpui chun rorelna inpui Parliament-a lo pass tain, amiruokchu hi dan thar hnuoia zui ding dan le dun fel taka induong le siem a lo la ni nawh. US khawpui Washington DC-a hmunpui nei India Heat Lab report-in a tarlang dan chun, nikum 2023 sung India ram a bik takin Muslim hai theidana ṭawngbau annawleh intheidana chitu dinga thuhril hate speech voi 668 tlungin, hieng ang thuhril zaa 75 chu BJP-in lalna state-a inthok niin, Maharashtra, Uttar Pradesh le Madhya Pradesh state-a hai a zuol bik deu tak. India Heat Lab hin kum 2023 sunga Hindu kulmut hai chet dan le thuhril, video le thil dang dang lak khawma report hi a siem a nih. Rorelna inpui pakhat lem Rajya Sabha seat 15 ruok hluobittu ding thlangna zani Thawleni khan state pathuma nei a nih. Uttar Pradesh-a seat 10, Karnataka seat pali le Himachal Pradesh-a seat pakhat hluobittu ding thlangna zani Thawleni khan vote thlak a nih. Vote hi zing dar 9-a inthok zantieng dar 4 chen thlak niin, zantieng dar 5 khan vote tiem nghal a nih. Rajya Sabha candidate 56 laia 41 hai chu khingtu um loa thlinga puong an ni a. Thling hai lai BJP National President JP Nadda, Railway Minister Ashwini Vaishnaw le Congress President hlui Sonia Gandhi hai khawm an ṭhang. Khelo India University Games pasal football inelna Rajiv Gandhi Stadium Mualpui Aizawl-a khela University of Calicut-in hrat tak nina an chang. Zani Thawleni chawhnung tieng khan Rajiv Gandhi Stadium Mualpui Aizawl-a final khel niin University of Calicut hin University of Kerala chu goal 2 2-1-a hnein hrat tak nina an chang. Punjab University, Patiala le Mahatma Gandhi University, Kottayam hai chun pathumna ngirhmun an hau a nih. Hamas hai kuta intang Israel mihai suok theina dinga indawrna chu a hlawtling a ni chun, Israel-in Muslim hai thla thienghlim Ramadan sung chu Gaza hmuna inkap chawlsan dingin an pei ta. Hi thu hi US President Joe Biden-in a hril a ni a. Israel le Hamas inkara inkap chawl puong vat ni ta dinga inlang chu Israel le Hamas hai chun chuong lawm chun an ngaithupui bek nawh. Hamas haiin nikum Chang-er ni 7-a Israel an va bei hnung khan Israel chun hnuoi, tuipui le boruoka inthokin Hamas hai a thaw let a, Palestinian a sing telin an thi pha ta bakah umhmun sawn tam tak an um ta a, umhmun sawn hai tlan khawmna Rafah khawpui bei dinga Israel an puocha nawkna chun khawvel a sawi hning hle a nih. Hi thil pumpel tumin US, Egypt le Qatar rama inthoka remna palai sinthawhai chun hma nasa takin an lak mek a nih. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai an nih. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai in rengin ni hmangin hoi.